Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Oke teman-teman, kembali lagi di channel AN Farm teman-teman ya. Pada kesempatan kali ini kita akan kirim burung zebra finch series possible split CH atau satu tetasan sama CH atau karkol ya teman-teman. Sini kita kirim 2 ekor betina-betina ke Yogyakarta teman-teman. Oke teman-teman, kita packing dulu ya. Ini burungnya warnanya legback dan satunya warnanya basic gray teman-teman. Nah ini burungnya teman-teman ya. Oke, kita packingnya udah selesai, saatnya kita kirim teman-teman ya. Kita kirim ke Jogja. Untuk yang mau pesan bisa langsung chat atau kontak nomor admin teman-teman ya. Untuk nomornya saya taruh di deskripsi teman-teman. Oke.